Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Koumi Fonnar Board. Aziya 2024 September mac, September macor 2 tarík, cómbare. Rohingya Koumi Fonnar Boardor andare fonná foradde ustad ókkolore Agost macor hádiya íba diya giyé. Hádiya hásil goríbolla de kessú hédayot loibolla aiccé de ustad ókkolor uggúa monzor. Toi ustad ókkol, onorar hañsé añára hámica aros gorí aiccí. Koumi hamor maze añárattún aró bicí salak sotur adde, bicí bright óiye de, héndilla eçé bútore onora asó, añára siníyo, zaníyo, ar kessú nosiní diyó táibo. Cúkuriya, tar baujudó kená gorí, murubbi hísafe beggúnore ekkán onorar hañsé aros gorídde. Saudi Arobottún onorálla zetará e hádiya ín de feçár, onoráre e hédmot yián diyé. Ítara beggúne onorar hañsé ekkán aros gorídde. Ítara beggúne onorar hañsé ekkán aros gorédde, onora fonná bare sói gorí faraiba, sói gorí loiba. Zendilla niki hámica añár hañsé training loibolla onora aiccó, fottí din asáror baade yó ait fariba, ecáror fore fán ait fariba. Dhakor dhukor gúnde fariba, raitiya górot gilé fariba, eçé táile fariba. Táibolla madarasa asé, gór asé, háibolla hána asé, faní asé. Bicí bare zuhuror agottú zeén aijja aiccó, héntu óiti loi cúkkurbare ecár ottá fán ze honikka aiyóre eçé training loi fariba, cíkka loi fariba. Zeéne onorár fora foriba, sóiyi torikar uore, sóiyi usulor uore, koume Rohingya hotá zeéngla gorí hoó, hotá hé mozin onorá de, onorár cágirid one zeéne lekafora gorí zane, Allar kitab Kurane Mojid, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis, ebar sirot, yar baade Allar dórmo Islamor masail wagaira, e zubanor maze keéne lekí fare, lekíya keéne foinde fori fare, oinno zuban olaye Islam dórmor kitab beggúnore zeén niki cora gorí félaiye, torjoma gorí félaiye, nizor bácar maze zeénlla Bangla, Bormis, Arobi, Urdu asé, héndilla Inglic asé, héndilla Hindi asé, héndilla añára yó añárar zubanor maze zeéndilla gorí fari, héddurore añára nozor rakíyore, héddurore nozor rakí añára ham yiánore gorí zai. Alhamdulillah, onorár e mac, Agosto macor hádiya faiyé de no, onora? Te onora cúndor gorí faraiba, añára onora beggún, eçé añí tuñí hoi nai, añára onora beggún ek moksod ola, ek dec oitta, ek koum, añára de asé zubanor mehénnot gorí di. Yar baade onora ekademir bái endore hoiba de, yar baade ar zuban komitir andare haz gorédde ítarare hoiba de, añára zeén Rohingya Koumi Fonnar Board e zeén niki IOM or ere list dibolla buliyore, onora ustad ókkolor nam gram loiyé, in baade aró ustad ókkol añárattú asé, arek boithokot ítara aibó. Toi sentaror thíkana gán diba nizor no, sentaror thíkana, nizor mobail nombor, yar baade nizor ziba nombor asé híba parsonal nombor, yar baade FCN nombor, mastoror. Yar baade hone online ot hozonore forar, offline ot hone hozonore forar. Ei jinis ín diyore hítarare añárar hañsé ódode, ekademi ola ekademi hísafe, Nur Kullum hísafe forar dinore ítara ziyán nam asé yían uottú di tolottú gorí dibo de. Mane zan ze andare forar e anar nam dibo de. Illa zuban komitir bái ainde tara zuban komitir nam diyore lamattú diyore. Tara tui raijja haillar bútore añárar list dite hoiyo. Añárar list ín añára IOM or maze foóñsai diyum. Hamore bosi goríbolla buli añára fikir gorí, ar agottú duibar tin kep soille oinno maincór di. Allar hukum yián keén keén ónnor ín añára hoi no fari, kintu yián uwaibolla añára cesta goijjum. Ar toi etolla hoidde ze duune Rohingya fonná forar, ze ítara beggúne Añáráre fuaindor nam diya no foribó, fuain hozonoré horai yián list gán dile óibo. Ar sentaror nam gán diya foribó, ar online ot dóile online saf gorí hoi dibo, hono osubida nai, sada sida eçé. Te Allah onora añára beggún amolore Allah taala guná maf gorí de, hé dorjat ar di jonnot de, de hé dorjat duniyai akérator hár zorurot añárar fura gorí de, hé duttak kam maze loi zaiyóre amol goríbolla Allah toufik. Amin.